Munezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino makungu ya kure, mwe mudahengeshanya kutwumviriza muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika, muri Kenya, Uganda, Zambia, Afrique du Sud, abari muri Est du pays, muri Tanzania, ngaho mu buseruko, mu buraruko, au nord du pays, à l'ouest du pays, muri Congo, mwese mwese muri ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru yacu reka tuyatangurire ngaho ku nkuru y'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Kuri uyu w'Imana yagendeye yifatanije n'abakristo gatolika bo mw'i paruwase ya Buheka, komine ya Nyanzarake, intara ya Makamba. Muri iyo ntara ya Makamba rero umukuru w'igihugu yari yayigendeye, aho yifatanije n'abo bakristo bo mu Nyanzarake muri paruwase Buheka. Yabasavye ko bagomba kwama basabira indongozi kugira ngo zibabere abungere beza, abo bungere bazobavana mu bukene, bazobavana ahantu habi babajana aheza, nk'uko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaciye abishikiriza. Nuko rero yabivugiye mu nkuka y'imisa, aho yifashanyije n'abo bakirisu, nabo bakaba bamwemereye ko bagiye kubandanya gusabira indongozi. Ni mu gihe muri iyi ntara ya Makamba haheruka kuvugwa urugendo rw'umukuru w'umugambwe CNDD FDD, uyu akaba Colonel Reveriyano Ndikuriyo, nawe yari yitavye inkuka y'imisa. Muri iyo nkuka y'imisa harimwo n'abasenyeri, abapatiri batandukanye, aho muri iyo nkuka y'imisa hari harimo kwatira abapatiri bashasha. Muri iyo nkuka y'imisa harabonetse uyu Colonel Reveriyano Ndikuriyo ahabwa ikibanza, ariko yanga kuja kucicaramwo, aguma aho yari yicaye. Benshi bavuga ko rero ivyo ngo ari ugutinya amangetengete, amangetengete, cane cane ko niyo ntara ariyo Colonel Reveriyano Ndikuriyo akomokamwo, ariyo avukamwo ngaho i Makamba. Akaba rero ngo yaranse ikicaro c'iteka yari yateguriwe ubwo yari yagiye mw'ivyo birori vyo kwatira abapatiri. Yewe, ngo abapatiri baragiye kubahagurutsa aho yari kumwe na Emmanuel Sinzohagera, umukuru w'inama nkenguzamateka, mbere kandi bari kumwe na buramatari w'intara ya Makamba, bari kumwe kandi n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Uwo mwubahwa, abandi barahagurutse yanka kuva aho yari yicaye. Abapolisi bamucungera bagumye ngaho hafi canke bugufi, bamuraba ukungene umutekano wiwe nyene wifashe. Ngo barabona ko rero amangetengete Colonel Reveriyano Ndikuriyo ariko aratinya, akaba ashobora kuzomukozayo, nk'uko baciye benshi bagenda babinyega bavuga ko umengo bari bamuroze nyine, umengo ayo mangetengete yari yamufashe. Umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi kandi usivye iyi nkuru yuko yagendeye iyi ntara ya Makamba akagendera iyo komine Nyanzarake muri paruwasi Buheka ku munsi w'ejo haheze naho yari yagendeye intara ya Rutana. Mu ntara ya Rutana umukuru w'igihugu c'Uburundi yuguruye icesi ibiro vya komine Gitanga, aho yavuze amajambo akomeye cane abwira abenegihugu ababwira ko atakabuza kuva barashoboye kwiyubakira inyubakwa nk'iyo abo banyagihugu nyine bo muri komine Gitanga ngo ko atakabuza yambona kazoza y'iterambere y'imigambi y'iterambere mu mwaka w'2040 na 60 bazoyishikako atagihindutse. Ayo ni amajambo amwe amwe umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Varisito Ndayishimiye batazira Neva yaciye avugira ngaho muri iyo komine yagendeye vyinshi cane, uburimyi, ubworozi n'ibindi bikorwa bitandukanye biteza abenegihugu imbere ngaho muri iyo komine ya Gitanga. Yabasabye ko bagomba kubandanya baguma ku kivi kugira ngo biyubakire igihugu cabo, biyubakire igihugu kizira ubukene. Ibyo niryo uyu mukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Varisito Ndayishimiye yaciye ashikiriza ubwo yari ngaho muri iyo komine ya Gitanga nyine, ngaho ni mu ntara ya Rutana, aho umukuru w'igihugu abandanya agira ingendo zitandukanye ngaha mu gihugu c'Uburundi. Muri izo ngendo akaba ariko arashika mu benegihugu kuja kwirabira ukungene amagara yabo vyifashe, ukungene ubuzima buhagaze ngaho mu mihingo itandukanye y'igihugu cacu c'Uburundi. Tuvuye kuri iyi nkuru yavugwa ku mukuru w'igihugu, reka tuje mu mugambwe CNDD FDD. Umugambwe CNDD FDD biravugwa ko rero hari bamwe bamwe bariko barakwiza ibihuha, bariko barakwiza amakuru ariko aragenda kwiragira, bavuga ko ngo uyu Rajab Hussein yahunze, uyu yari yarahunze igihugu cacu c'Uburundi, ko yoba agiye kugaruka kugira ngo abandanye yubaka igihugu, na cane cane ko uyu Rajab Hussein afatwa nk'umwe mu bagumyabanga bakomakomeye cane ba CNDD FDD, ari muri ba kizigenza b'uyu mugambwe CNDD FDD, na cane cane ko kugaburira abadede, kubagurira impuzu, ibirato bari mu mashamba vyari vyarayoberanye, kandi ko uyu Rajab Hussein ariwe wabarondereraga buri kimwe cose: indya, ibifungurwa nyene, imyambaro, impuzu zitandukanye, yarabikura mu bihugu vy'Abarabu bahora bamutera intererano, akaza abizanira, arabizanira nyine abo bagwanyi biwe ba FDD ubwo bari umuhari bari mw'ishamba. Kuri ubu rero bakaba bamwe bamwe batanguye kuvuga ko yoba agiye gutaha, ko ngo hari abafise amakuru, amakuru y'indani, amakuru ya nyayo bazi cane ko ngo bashobora kuzomureka agatahuka, ngo na cane cane ko uwamuhigaga yari umuhisi Petero Nkurunziza. Rajab rero yoba agiye gutaha akagaruka mu mugambwe yakoreye, umugambwe yavunikiye, umugambwe biboneka ko ufise vyinshi ukeneye gukora hamwe na Rajab Hussein. Uyu ngo benshi babona ko bakishima mu gihe yoba agarutse ngaha mu gihugu c'Uburundi, ngo kuko kumwangaza akaba ariho yihishahisha yinyegeje kugira ngo atazohava afatwa, ngo ntago vyoba ari vyiza ngaha mu mugambwe wa CNDD FDD. Ivyo nivyo bariko bagenda bashikiriza kuri iyo nkuru ya Rajabu Huseni yaciye ava mw'ibohero, nabwo kandi atorokeshejwe n'abagumyabanga bakomeye cane b'umugambwe CNDD FDD, aho uyu Rajabu Huseni yari yapfunzwe na Petero Nkurunziza mu kumupfunga, kandi yaraciye amushirisha mw'ibohero. Ariko abagumyabanga bararavye babona ko ivyo Nkurunziza yariko aragirira Rajabu Huseni, bararavye babona ko bitari bikwiye, baca baramutorokesha ku gishikamangaya. Rajabu Huseni aranyegeje, atawuzi aho yoba yinyegeje, ariko bamwe bavuga ko yoba ari mu mashamba ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwa kano kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri.